Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь ахыбраҿы аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи Москватәи амашьынаҟаҵаратә институт астудентцәеи реиԥылара мҩаԥысит. Уи иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа реидгыла ахаҭарнакцәагьы. Аминистр аҵараиурҭа иахыԥхьаӡалаз аҿар дрыдныҳәалеит. Ираҳаӡоу аекономикатә институт, высшая школа экономики аҵаҩцәа урҭгьы ҳзааирц ауп, ҳарзыԥшуп. Убыс убри аҩыза аиҿцәажәарақәа мҩаԥызгалар салахәхар бзиа збоит, шәгәаанагара саҳар сҭахуп, ауниверситет аҿы шәахьҭоу, шәахьҭалаз, мамзаргьы шәахьалгахьоу, ижәбаз, ишәаҳаз, ҳара ҳҵаратә система иахәаша аидеиақәа, апроектқәа ҳадыжәгалалар бзиа збоит. Шәуниверситет шәаналгалак, Аԥсныҟа шәанаалак, шәаныхынҳәлак, арахь аусура шәшаауа здырыр сҭахуп, шәаргьы шәгәаанагара саҳар сҭахуп, избанзар алшара шәаҳҭоит. Ара рҵаҩыс, ма мастер иаҳасабала, ус ами, Светлана Николаевна, аҵаҩцәа бзиақәа ҳҭахуп, аушьҭымҭацәа, ари ахыбраҿы аус зуша. Москватәи аҵараиурҭаҟны Аԥсны аидгьылтәра еиҿкаан 2021 шықәсазы. Уи ахаҭарнакцәа иахьазы қәҿиарала рхы аадырԥшуеит, имҩаԥыргоит ҳтәыла ахьӡ ҭызго аусмҩаԥгатәқәа, аиааира ргоит еиуеиԥшым апроектқәа рҿы. Мы находимся в МЭДИ уже в течение года, мы проявили себя очень хорошо как внутри вуза, так и за его пределами. Мы принимали участие в множестве мероприятий, совершали несколько поездок с разными землячествами Южной Осетии, Казахстаном, Латинской Америкой, выезжали в парк Патриот в город Ярославль. А также меня пригласил Стрельников, он является руководителем Центра обучения иностранных студентов и подарил нашему землячеству книгу, которую передал заместитель мэра Москвы для нашего землячества. Как называется книга? «Молодёжь Москвы». Мы были организаторами Дня защитника Отечества, где мы проявляли активное участие. Также мы принимали участие в Всероссийской студенческой этнографической олимпиаде, где мы стали финалистами. Нас стало пять человек. Также принимали участие в международный образовательный студенческий форум «МЭДИ возводит мосты дружбы». И мы подали на грант-проект. Это был мой проект, и мы его выиграли на 15 миллионов рублей. Проект заключается в том, что все инженерные специальности, которые есть в МЭДИ, они полностью будут направляться на страны СНГ и привлечение их к учёбе в МЭДИ, и также повышение квалификации в МЭДИ. Иреиҳау аҵараиурҭа иҭалаз ақәыԥшцәа еиуеиԥшым азҵаарақәа рызцәырҵуан, ирзыԥшу аҵареи анаҩстәи аусура аԥшаареи ирызку. Проблема ҵарны иазааҭгылеит ахатәы бызшәа ахархәара. Если ты поедешь жить в другую страну, даже в ту же Россию, не будешь знать русский язык. Находясь в России, ты выучишь русский язык, потому что он востребован. Ты без него не сможешь там себя нормально чувствовать. Повсюду то вывески на русском, то говорят на русском. Вообще вся информация, которую ты будешь потреблять, она будет на русском языке. В Абхазии такого нет. Если человек, который не знает абхазский язык, приедет в Абхазию, он скорее выучит русский язык, нежели абхазский, потому что знание абхазского языка, оно должно быть востребовано. То есть ребёнок, когда растёт в Абхазии, он должен учить абхазский язык не потому, что он абхаз, или потому, что его учат этому, потому что он просто находится в Абхазии, где должны все говорить большей частью на абхазском языке. Как по мне, проблема заключается в том, что сам язык не употребляется. Мы когда говорим о том, что нужно учить абхазский язык, мы говорим, что нужно учить, потому что он наш родной язык, потому что так мы вымрем, и всё так далее. Но проблема в том, что в таком случае язык учится только для того, чтобы мы его знали, а не для того, чтобы мы его употребляли и использовали в повседневной жизни. Как по мне, если создать востребованность в языке, если о нём будут чаще говорить, если большая часть информации будет хотя бы иметь аналог на абхазском языке, то в таком случае количество людей, которые будут учить абхазский язык, ну, резко вырастет. Потому что, пытаясь внедрить его больше в систему обучения, дети, которые не особо хорошо его знают, скорее будут испытывать негатив к этому. Аминистр аԥсуара амаҭәар аҵарапрограмма алагалара дшадгылаҩу иҳәеит. Уи азы Урыстәылеи Аԥсни аҭҵааратә хысхырҭақәа ахархәара роуеит. Арҵагатә шәҟәыгьы ҳахәаԥшит уаангьы, иҭрыжьыз уажәы ааигәа Урыстәыла ҳаҟан, Урыстәылатәи аҵара академиаҿ. Уа иҳаԥшааит абри аԥсуара иадҳәалаз ҭыжьымҭақәа. Шәҟәқәа уа ирымоуп уажәы асовет аамҭазы иҭрыжьыз, нас иаҳҳәап, Никәала Ҳашыг ишәҟәы ауп, абас аурысцәагьы иҭырҵааз ашәҟәқәа ауп, убри азы, абри ԥышәа зегьы еизганы ҿыц еиҭаҭҳажьырц ҳҭахуп. Егьалаҳгалоит, акык-ҩбак школқәа алхны, нас убра ԥышәак роуп рҵаҩцәа, ҳхы шнарбо, иҵегьы нас иҳарҭбаап убри аҩыза амаҭәар, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, убри аҩыза ма даҽакала иахьӡаҳҵап, ари ахаҭа аԥсуара хәыҷы ибаларц, иаҳаларц, ари сҭахуп, сақәшаҳаҭуп, коллегацәа рақәшаҳаҭуп, иаҿагылогьы ыҟоуп, изгәамԥхогьы ыҟоуп, абри аҭахӡам ҳәа, абри аҭахӡам ҳәа, аха иҳамҵар аасҭа иҟаҳҵар иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Москватәи амашьынаҟаҵаратә институт зыҩаӡара ҳараку хырхарҭа рацәала астудентцәа азыҟазҵо ҵараиурҭоуп. Аԥснытәи абитуриентцәа ҳтәылазы ихымԥадатәиу азанааҭқәа ҭырҵаалоит, анаҩс алшара роуеит рыԥсадгьыл ахь ихынҳәны иагу азанааҭқәа рхарҭәаара. Аԥсуа диаспореи астудентцәеи аимадара рыбжьоуп. Убас иаарласны урҭ дырҭаарын дыҟоуп авторныҟәцаҩ, аспортсмен Дмитри Гәазаа. Аҵараҟны ибзиаӡаны зхы аазырԥшуа аҿарацәа еснагь алшара рымоуп аҳәаанырцәтәи апроектқәа, афорумқәа рхы рыладырхәырц. Ҭагалан иазгәаҭоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультет аҟынтә астудентцәа Москватәи аҵараиурҭаҿы рԥышәа аизырҳара. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.